Абзиара шәымаз зегьы еизаз, ара изымааизгьы ыҟоуп, издыруеит. Сара хаҭала сгәаанагара зныкымкәангьы, ҩынтәымкәангьы исҳәахьеит. Уи жәантә иануҳәо, иаҳа амч амоупгьы сҳәаӡом. Жәантә иануҳәо, фҩы хыларгьы ауеит, аха ари сызцәыԥхашьо усӡам. Сара исҳәарц исҭаху, ара лафгьы алаҵаны исҳәар сҭахуп, уи акагьы амоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Абри адемографиа шьҭыҵуеит, адемографиа шьҭнахуеит, 10 нызқьҩык ауааԥсыра абра иаар Урыстәылантәи. Исҳәарц исҭаху жәдыруама, иара иахьысҳәогьы ԥхашьароуп ҳәа акәӡам, аха ари лафуп. Аҳәса мацара шәаа ҳәа злараҳҳәои? Уи акы. Ҩба, абраҟа аибашьра атема рҳәон. Ара иқәгылақәоз аиҳабацәа зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абра шәахьааиз, аҿар роума зегьы. Сара усҟан схәыҷын, аха абри еибашьны иқәҵыз, иаҿагылаз, имеибашьыкәагьы иқәҵыз ус, иахьа арахь аара азин змам, Урыстәылатәи агражданство иманы, 30 шықәса рышьҭахьы ашьшьыҳәа дааины иԥсы шьаны дцо. Уи ганкахьалагьы ус рҳәо, зҳәогьы ыҟоуп. Уи зегьы ахылаԥшра аҳҭоит ишаҭаху егьи. Абра зҵаара цәырҵуеит. Абри Гал иқәынхо ауааԥсыра, иаша шәасҳәап, в одну гребёнку ҳәа зырҳәо. Иҟоуп ҩ-гражданствак змоу, аха иҟами акызаҵәык змоу, изҭаху аԥсуа агражданство иоурц иҭахуп. Аха ахылаԥшра аӡәгьы изамҭаӡеит ишаҭаху, ицқьаны имоума, ма имаҵәҟьоума, имоума аграждантәа Қырҭтәылатәи. Иҳазҳәоз уаҩы аӡәгьы дҟамлаӡеит. Иӷьаҵәыӷьаҵәуа абра иқәуп, иахьцо, иахьаауа рымам, адокумент дара рнапы иакым. Аха ҳара ҳзыцәшәо аҩбатәи Қырҭтәылатәи агражданство иманы, нас дааины аԥсуа гражданство иганы ари иаанагоит. Урҭ ҳрыцәшәозар, ара ҳааигәара инхо, урҭ ираҳамҭозар, аха урҭ ҳа иҳацынхо. Урҭ дара рус рыӡбеит, иаанхеит, ара иҳавагылоуп, ирылшо ҟарҵоит, аха егьи, иара аӡә иакәзаргьы, абри 10 нызқьҩык рҟны аӡәы заҵәыкгьы дааны, дхынҳәны, иԥаҵа даҵаччо. Аҳ, сеибашьуан, аха сырҿагылан, аха ара сааит. Урыстәылатәи агражданство сыман ҳәа. Са сацәшәоит. Уи зегьы аӡәгьы сиқәгәыӷуеит ҳәа, аӡәы сиқәгәыӷуеит сҳәар, иашаӡам. Иахьатәи аамҭазы сақәшаҳаҭӡам. Уи ҩба. Хԥа, абра иаҵасшьыр сҭахуп, ара аинициативтә группа арзаҳал иҩны, хыԥхьаӡарала рнапы аҵаҩрит. Ара иалахәыз даараӡа ирацәаҩын, урҭ рыӡбахәгьы сҳәар сҭахуп, урысшәала саниаслак, аха абра ԥсышәала иаҵасшьырц исҭаху. Абарҭ иахьныҟәоз арзаҳал ҳҩуеит, адепутат ихьӡала, иахьа са соуп, иацы даҽаӡә даан, уаҵәы даҽаӡә дҟалоит. Иахьаҵарыҩуаз, иахьныҟәоз ус рҳәон. Абри иаҵаҳаҩуеит, аха иҵегьгьы ҳара ҳиацәажәарц ҳҭахуп, ҳаизар ҳҭахуп, абыжьбатәи ашкол ашҭаҟны ҳаизап ҳәа рарҳәон. Ус аҭак ҟарҵон. Ҳара ҳаҿагылоуп. Ҳнапы аҵаҳаҩуеит, аха хаҭала убра ҳнеины ҳгыланы ҳарбарц ҳшәоит, иаҳҭахӡам абри ателефонла иҭырхуама, ма телехәаԥшрала идәықәырҵома, избан ҳәа азҵаара анрырҭалак, схәыҷы уа ус иуеит, сыплемянник уа ус иуеит, сыԥшәма ана, сыԥшәма ара госслужащихоит, иамырхыр ҳәа ҳшәоит аусура. Уара, ари алхрақәа ирызкӡам. Апрезидент илхроума, адепутат илхроума, даҽакоума, ари Аԥсны азҵаара ықәгылоуп. Ма уақәшаҳаҭуеит, ма уақәшаҳаҭӡом. Даҽа знеишьак ыҟаӡам, сара иазысыԥхьаӡо. Уи ҳара абжьқәа анаҳҭиуа, воздержался, не воздержался, уҩызақәагьы ыҟоуп, аха сара убыс сазнеиуеит, ауаҩы абри азҵаараҟны ма мап иҳәароуп, ма ааи иҳәароуп, ма дымнеироуп. Урысшәала сиасуеит. Урысшәала исҳәарц исҭахугьы ыҟоуп араҟа, аха абри азҵаарақәа нықәгылаз, егьырҭ акы, ҩба, хԥа, уара иҟалеи, Урыстәыла зыразӡами, Урыстәыла уҭахӡами? Уара, Урыстәыла сҭахуп. Сара антироссийский человек ҳәа сыхьӡҵара иашахаӡом. Аха иҟоуп азҵаарақәа аԥхьа игылазароуп уԥсны, уҳәынҭқарра, убызшәа, нас уҩызцәагь. Переходя на русский, я хочу, чтобы все тоже услышали. Я своё мнение озвучивал неоднократно, но инициативная группа была создана Маякского округа, восьмого избирательного округа, разной национальности. Они изъявили желание пройтись и собрать подписи на моё имя. Я само коллективное заявление зачитаю, с вашего позволения, а потом хочу сказать итог к этому. Коллективное заявление. Уважаемый Наур Геннадьевич, мы, жители микрорайонов Маяк и Депо, выражаем свой протест принятию законопроекта об апартаментах на территории нашей страны, так как этот законопроект принесёт непоправимый вред её суверенитету, за который сложили головы лучшие сыновья и дочери Республики Абхазия. Просим вас учитывать наше мнение в принятии столь судьбоносного решения. Идут подписи, начались они 17 июля 2024 года. На сегодняшний день на моих руках 700 подписей. Но они не останавливаются. Я не ищу очень много подписей. Мне даже и достаточно 700 подписей. Что хочу отметить. Доказывать, что кто-то подписывался два раза, кто-то ещё нет. На добровольной основе, от души, с чистой сердечностью, не знаю как, подошли, чтобы люди сами лично подписывались, и чтобы человек не повторялся. Они были по разным участкам, ходили по многоэтажкам, по домам, не знаю. Хочу отметить тут, значит, одна из представительниц инициативной группы говорит: «Я русская». Но то, что сегодня на территории Республики Абхазия строят апартаменты, и этим самым, что население поднимется, или же демография, основа что лежит? Особенно демография, что демография поднимется на этом фоне. В этом плане, что хочется отметить? Может быть, кто-то не согласится, но если б сегодня законопроект спустился бы, что до 25 лет, уже более 25 лет, ԥҳәыс даамгакәан иҟоу аҿар, убырҭ аштраф рықәаҳҵоит. Шәеиха, бааԥсы, ԥҳәыс даашәымгар ԥсыхәа аҟаӡам ҳәаны, ари аҩыза хәмарран хәыҷӡак иалаҵан исҳәозар ауеит, аха уҩыза аар, насгьы адгылара ҟарҵар. Шаҟаҩык нхои, шаҟаҩык ирымами алшара? 15 нызқь роуеит, 25 нызқь ахә ршәо. Иабантәи иаарго? Уа кредит ргоит, уа даҽак гоит, уа даҽа ҩымҩак ишьҭалоит. Ԥсыхәа рымаӡам, абензин ахә иацлеит рҳәеит, егьи, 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 дара рулафахәы ацымлац. Ҳара шаҟа ҭыԥқәа ҳамазар, арҭ ицаны иашьҭоуп, ҳабаҩналари, ҳахьыҩнало ҳамаӡам. Ҳара ҳаҩныҵҟа зны ҳаилибаргап. Абри инеирасходи, егьи афондқәа маҷӡам иҟоу. Есышықәса иаҵаҳмыҩуеи, абри аара абиуџьет, абри ҳақәшаҳаҭуп, ицоит. Аха убраҵәҟьа иаахыхны, абас иҳашьҭып, даҽакахьы иҳашьҭып, ҳаԥсны злаҳшьҭаҳхыша, Нас ҳара ҳдемографиа шьҭыхны аԥсуаа рацәаны ианыҟалалак, баба, шәааи, шәҳадаҳкылоит, ҳаицынхап, егьи ҳҳәартәгьы аҭагылазаашьа ҳаур ауеит наҟ-наҟ ԥшӡала. Ашықәсқәа рацәаны ицар. Аха иахьатәи аамҭазы ҳара ҳазыхиаӡам. Нежилое помещение. Ԥсышәала аиҭагара уалагар, иашаҵәҟьаны хыбра змам узҳәом, даҽак узҳәом. Уҩналартә, унхартә иҟамзар, изахьӡ зтәуи? Изахьӡ зтәуи? Ус ирмариашәа, иара ҩнӡам иахьыҩнало ҳәаны, ус иааины ҵицу ҟаҵаны ицо дәеиқәлан авокзал аҟны итәозшәа уи закәи? Что хочу подчеркнуть? Конечно же, вы выбирали меня, да, было подчеркнуто четыре тура, бесконечные у нас были выборы. На сегодняшний день я представляю в парламенте Маякский округ. Может, чего-то я не смог сделать, еще есть время, как мы можем, и депутаты городского собрания, и всем, и жители поддерживают, кто что может, делает. Но что хочу отметить. Не учитывать ваше мнение я не имею никакого права. Однозначно ссылаясь на то, что вы обращаетесь на мое имя, волеизъявление каждого жителя округа, где вы обозначаете свой протест по данному законопроекту об апартаментах, плюс сам лично изучил, насколько возможно. Может, я не такой великий юрист и экономист, но цифры тоже упрямая вещь. Кроме угроз и опасений, у меня ничего не остается. Суммируя вышесказанное, я, естественно, буду голосовать против данного законопроекта об апартаментах. И хочу отметить, что антироссийских людей в Абхазии нет. Россия наш стратегический партнер, и уверен в том, что, может, я чуть-чуть высоко говорю, но Владимир Владимирович Путин, может, даже не уведомлен теми событиями, что у нас происходит. И чтобы исходило лично от него, тоже у меня остаются сомнения. Я лично не слышал от него. Но то, что будоражит общество, сегодня слышал голос народа, то, что народ против, зачем идти против народа, своего же? Я вот это не могу понять. Большинство, что, не надо говорить о больших цифрах, 95%, 90% жителей Абхазии против этого закона. Но если большинство голосов и большинство мнений идут против данного законопроекта, значит, нужно услышать это мнение и остановиться. Ҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит, иахьа аамҭа ԥшааны абраҟа шәахьеиз азы. Сара даара пату сзақәуп, аӡәы дааима, 100-ҩык ааима, 300-ҩык ааима, сара сзын акраҵанакуеит. Азҵаара анықәгыло асессиа аҽны, уахь шәнеи ҳәа шәасҳәаргьы, шәабанаҳашьҭуеи? Агәашәқәа ҳазаҿоуп, аартышьа мариам, аха егьирахь шәгәы былуазар, Аԥсны азын абри азҵаара иаҿагыло, убри аҽны изылшо, шәнеины авагылара шәзааҵозар, шәызҳавагылозар, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәон. Шәзымнеиргьы, сара убыс ҩныҵҟала агәрагара сымоуп, аҿар еилатәоу аиҳабацәагьы еиҳау абжьыла абри азҵаара иаҿагылоит ҳәа. Сара абра ианаҵысшьуаз, убыс ацәажәара аҭахӡам, именно должен, вы должны слушаться меня. Абри мҳәаӡакәаны, аҿар еиҿамыргыло, абааԥсы, абра зегьы-зегьы, азаконопроект аасышьҭ, ица иахьынӡагәасҭаз абри бзиоуп, аха уи шәара шәызнеишьала шәахәаԥш, еилшәырга, ишәыӡба, уи даҽакоуп. Аха са исҳәеит, сара шәысзыӡырҩы, ари ас иашаӡам, деиҳабуп, еилыскаауеит. Аха ари аҩыза ацәажәарала ари уадгыл ҳәан мчрыла унапы астол иқәыкәшаны, ари ас иашоуп ҳәа сара изысыԥхьаӡом. Хәыҷык ԥсуаҵасла, ламысла, ҭаацәашәала, аҷкәынцәа еиҵбацәа, абас ԥхьаҟа ицаша шәоуп, шәааи, ҳаилатәаны ҳаилацәажәап, иашамкәан акрыҟазар, иҳаӡбап, ҳахәаԥшып, еилҳаргап. Абасоуп, мчыла аӡәыр, ара акы абас мчыла аӡәы ишьҭуа са исмаҳац.